2023 сыллаахха тэриллибит добровольцы волонтердар бөлөхтөрүгэр араас идэлээх, араас саастаах дьон мустан анал байыаннай дьайыыга эйэлээх олоҕу туруулаһа сылдьар эр бэртэрбитигэр хаххалыыр сеткалары өрөн, гуманитарка арааһын хомуйан олус көхтөөхтүк үлэлии сылдьаллар. Олортон биирдэстэрэ Дьокуускай куорат 26 нүөмэрдээх орто оскуолатын алын сүһүөҕүн кылааһын учуутала Лилия Петровна Румянцева буолар. Кини Луганскай куоракка иэдээннээх арт-обстрелга түбэспит детдом оҕолорун урусхалламмыт дьиэ анныттан Арассыыйа байыастара булан ылан, бэйэлэрин паёктарынан аһата сылдьалларын туһунан сюжет көрөн баран, бу оҕолорго көмөлөһөр соруктаах түргэн кэм иһинэн акция биллэрэн, ас-таҥас, эм-том, онтон да атын туттар тэриллэри хомуйа охсон ыыппыттара. Оҕолор үөйбэтэх-ахтыбатах ыраах Саха сириттэн кэһии тутан, барҕа махтал тылларын тиэрдибиттэрэ. 2024 сыллаахха Лилия Петровнаҕа көхтөөх волонтерга Луганскай Народнай Республика «За благодеяние» диэн анал ытык бэлиэтин туттарбыттара. Күн бүгүн төһө да солото суох буоллар, Лилия Петровна анал байыаннай дьайыыга көмөлөһөрүн тохтоппот. Бу оскуола кылаас почти барыта сыл аайы маннык акцияҕа кыттыһааччыбыт. Мин урукку кылааспын кытары сыл аайы сылга хаста даҕаны кыттаммыт эмиэ маннык хомуйан ыытар этибит. Былырыын Луганскайга хаста даҕаны таҥас, сап, ас иҥин бөҕөтүн хомуйан ыыппыппыт. Онно интернат буомбаҕа түбэһэн интернат оҕолоро били дьиэтэ-уота суох хаалан развалинаҕа сыталларын биһи саллааттарбыт булан ылбыттар этэ уонна били аһыыра эҥин суох буоланнар бэйэлэрин астарын аһатан олорбуттар этэ. Ол онно улахан көмөнү уһун сылы быһа оҥорбуппут. Вот билигин буоллаҕына бу быйыл первый кылааһы ылбытым. Бу оҕолорбун кытта эмиэ бу акцияҕа кыттан саҕалаатыбыт. Оҕолорум бары наһаа үчүгэйдик аккырыыкка оҥорон, ким сурук суруйан, дьэ бу дьааһыктарга уктубут. Төрөппүттэрим наһаа көхтөөхтөр. Биирдии иҥин предмет буолбакка, сыалай дьааһыгынан аҕалааччылар кытта бааллар. Инньэ гынан наһаа үөрэбин. Бу биһиги саллааттарбыт, бу биһи кэһиибитин ылан төһөлөөх үөрүөхтэрэй, астыныахтарай. Ону саныы-саныыбыт биһи олох кыһаллан туран сыл аайы маннык көмөнү оҥоробут. Көмөбүт диэн продукта баар манна, манна баар били наскылар да булуохтарын сөп, гигиенаҕа туттар араас салфеткалар, одноразовай перчаткалар, хаһаайыстыбаннай перчаткалар, влажнай салфеткалар эҥин. Уонна оттон харысхал да баар буолуон сөп. От иҥин баар аһаа. Холобура маннык били биир төрөппүтүм холобура набор оҥорбут этэ. Испиискэлээх, буруолатар именно саха норуота биһиги бэйэбит алгыс оҥорорбутугар туттар наборбутун оннук оҥорон аҕалбыт этэ. Манна хас да стуканы оннук оннук баар холобура. Итигин итиирдик бу биһиги саллааттарбытыгар саамай наадалаах буолуо диэбиппитин ону хомуйан ыытаатыыбыт. Оттон мин учуутал быһыытынан санаатахпына, маннык тэрээһин биэрэ оҕолорго биэрэрэ элбэх буоллаҕа дии. Бу төрөөбүт дойдуларын бэйэлэрэ эмиэ көмүскүү үөрэнэллэр, төрөөбүт дойдуларын туһугар бу патриотическай тыын киирэр буоллаҕа дии уонна биһиги бэйэбит дьоммут бу биһиги иллээх-эйэлээх олоххо кэлэрбит туһугар хайдах курдук кыргыһа сылдьалларын биһиги манна тыылтан эмиэ көмөлөһөбүт. Ол оннук толкуй киирэн, кинилэр наһаа үчүгэйдик бэйэлэрэ олох ис санааларыттан астынан туран бу суруктарын да хоруйдулар, аккырыыкка да оҥордулар. Кинилэр хайдах курдук кыһаммыттарыттан киһи уже маннык билэр. Кинилэр өйдөрүгэр бу киирдэ диэн. Биһиги үөрэхпитин тутан үөрэхтэрэ. Желаю вам крепкого здоровья и, и скорейшей победы. Наша школа, класс, посылку делали. Письмо еще написали, чтобы вернуться домой скорейшей победы. Лилия Петровна кылааһын үөрэнээччилэрин төрөппүттэригэр көхтөөх кыттыыларын иһин истиҥник махтанар. Аан бастаан кытынныбыт. Үөрүүнү кытта эппиттэрин кэннэ сразу оҥоро охсоммут уопсай кылааска туттардахпыт. Этэҥҥэ анал байыаннай дьайыы тохтууругар. Бары дьиэлэри төннөн кэлэллэригэр уонна кытаанах санааны билэр дьонум элбэх киһи сылдьар. Олорго поддержка буолабын. Благотворительнай концердарга дьаһатыыбыт. Туора ханнары хомуур бар билэр уолаттарбыт хомуур баба онно кыттыһабыт араас. Сүүрэбит көтөбүн онно-маны илдьэ хааҕылыахха хайыахха наадыйын. Баҕа санаам диэн киһи барыта баҕарара буолуо этэҥҥэ түргэн оҥостук ити байыаннай дьайыы тохтууругар бары биир тылы булсан аан дойду барытын эйэлээхтик олороругар Класспытыгар биһи 32 оҕо баар. Онтон сахалыы класс буолар. Үчүгэй эйэлээх, бары түмсүүлээх оҕоспут. Уонна онтон Усталбыт эттэ да барытын иһин тэрийэ сатыыбыт. Кими да кэтэспэккэ хайаабакка диэбит курдук. Анал байыаннай дьайыы түргэн соҕустук бүтэригэр эйэлээх буоларбытыгар. Добровольцы холбоһук хайыы-үйэ үс аһымал кэнсиэри ыытта. Кэнсиэртэн киирбит үп хаххалыыр сеткалар, антидроновай таҥастары тигэр матырыйааллары атыылаһыыга, онтон да атын туһалаах гуманитарнай көмөнү оҥорууга ананар. Көхтөөх волонтер Лилия Петровна бу кэнсиэртэргэ көтүппэккэ кыттар. Ыраах саҕахха киирэр күнүм уота үтүөтүнү баҕарда. Хойуу түптэ тарҕаммыт буруота титиик үрдүнэн халыйда. Төрөөбүт дойдум барахсан, сүрэхпэр мэлдьи бардын. Күннээҕи түбүкпүттэн арахсан, мүттээх салгыным тыынабын. Үллээх түмсүүлээх мин түөлбэм дьоно алгыс кытын иҥэринэ иэйиилээх ырыа хоһоон оҥостон сылдьыам этэҥҥэ кэминэн Төрөөбүт дойдум барахсан, сүрэхпэр мэлдьи бардын. Күннээҕи түбүкпүттэн арахсан, мүөттээх салгыҥҥын тыынабын. Аҕа дойдуну көмүскүүр хорсун саллааттарга эҕэрдэ Кыайыы кынаттаах төрөөбүт дойдуларыгар эргиллэн кэллиннэр, биһиги кинилэринэн киэн туттабыт. Биһиги эр бэртэрбитигэр биһиги баҕа санаабыт диэн төһө кыалларынан түргэнник бу эйэлээх олохпут кэлэн, бу байыаннай дьайыы түргэнник түмүктэнэн, бары этэҥҥэ, дьоллоохтук дойдугутугар эргиллэн кэлиҥ диэн олох баҕа санаабытын этэбит. Баҕа санаабытын этэбит уонна ыытабыт бу үөһэ куйаар нөҥүө ыытабыт түргэнник бу байыаннай дьайыы түмүктэнэрин туһугар диэн. Бу курдук биир сутурук буолан хас биирдии киһи ким хайдах кыайарынан эйэлээх олоҕу туруулаһа сылдьар эр бэртэрбитигэр көмөлөһүөҕүҥ диэн ыҥырыынан биэриибитин түмүктүүбүт.